Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da, amma ba'du. Pertama-tama, kami mengucapkan puji dan syukur yang tidak terhingga kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita diberikan limpah rahmat karunia-Nya pada malam ini dan siang tadi, dengan terselenggaranya pernikahan anak kami. Dan salawat beriring salam tak lupa pula kita sampaikan kepada junjungan alam, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Amin, amin ya rabbal alamin. Yang kami hormati, yaitu niniak mamak nan gadang basa batuah, hulu adaik pangka limbago, ka pai tampaik batanyo, pulang tampaik babarito. Yang kami hormati, cadiak pandai, urang nan bijak candikiawan, tahu jo nak ka manyangkuik, tahu jo bayang kato sampai. Yang sangat-sangat kami hormati, alim ulama, suluah bendang dalam nagari, palito nan indak kunjuang padam, itulah pedoman untuak kito basamo. Yang kami muliakan, bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, sumarak rumah jadinyo, saganja kudo balari, sapakiak budak main lauik, muluik manih kucindan murah, urang panggalak jago lauik, suko ditamu awek datang. Kok lapa dek kami tampaik mintak nasi, kok auih tampaik mintak aia, pitih tampaik basalang jo batenggang. Yang kami hormati, urang sumando, banjuang tinggi bamba gadang, ka tungkek pamanih jalan, ka rieh pamaga adaik, dalam adaik baradaik pulo. Yang kami hormati, pemuda, pemudi, generasi penerus yang hadir pada ini malam, walaupun yang siang tadi. Terutama sekali, yang sangat kami banggakan dan kami hormati, Ketua IKSU PKDP Kota Pekanbaru atau yang mewakili yang hadir pada ini malam. Dan yang saya hormati Ketua IKIK se-Kota Pekanbaru. Dan yang saya hormati Ketua PKBT, Ketua Tujuh Suku, dan Ketua Kesenian Minang yang ada pada ini malam. Saya tidak memperpanjang mukadimah, terutama sekali saya atas nama keluarga mengucapkan ribuan terima kasih kepada lingkungan RW, RT, ketua pemuda setempat di sini. Dan bak pepatah mengatakan, mangaji tantu sajak di alif, mambilang sajak di aso, naiak di janjang turun di tanggo. Beberapa bulan yang lalu, kami ateh namo silang nan sapangka maundang niniak mamak pado malam itu, bamunggu-munggu kaciak, bapadang-padang bilah, mamintak ari nan sahari, malam nan samalam. Dapeklah ari nan sahari, malam nan samalam. Ari baiak bulan nan elok, tarang sampai kiniko. Ari tadi, malam kini, alhamdulillah, sudah berakhir pesta pernikahan anak kami. Dan kami atas nama keluarga sekali lagi mengucapkan ribuan terima kasih kepada dunsanak kami nan datang. Kok bajalan tantu babuah batih, malenggang babuah tangan. Bajalan babuah batih, mambaok gupo ateh tampan. Ado nan mambaok kado, ado nan mambaok pitih, ado nan mambaok yang lain. Barupo dek niniak mamak, iyolah pakumpuan Lah baburuak ateh namo silang sapangka, lah badanga pulo, lah badoncek sagalo dunsanak nan datang. Takumpua, baukua dek niniak mamak, iyolah basarahan kabake kami. Kami ateh namo silang nan sapangka, lah batarimo jo ati nan suci, muko nan janiah. Kok sapitiak kami jadian lauik, sakapa kami gulungkan. Alhamdulillah, kami mangucapkan ribuan tarimo kasih. Dan ateh kami nan datang, nan silang sapangka, kapado dunsanak nan datang. Kok ado, kok jauah nan indak tasongsong, duduak ndak tibo di tampeknyo, kok makan ndak tibo di nan kanyang, kok auih ndak tibo di nan kuaik. Kami ateh namo kaluarga besar Hendra Caniago mangucapkan ribuan maaf yang sadalam-dalamnyo. Tantang pituah niniak mamak. Bak pituah niniak mamak tadi, kok ado salang jo tenggang, kok ado barang nan pacah, kok ado utang piutang. Utang mungkin ka kami bayia, kok nan ilang mungkin ka kami ganti. Baukua dek kami, cameh niniak mamak tantang nan ka anyuik, karamang tantang nan ka jatuah. Gantiang indak balatiak, luhai indak bakicau, ombak indak ka barabua. Niniak mamak pado malam kini, untuak sataruihnyo, kami latakan di padang nan sanang, alun ka sanang ati mamak. Mungkin itu ajo nan dapek ambo sampaikan. Sakali lagi, ateh namo kaluarga besar Hendra Ngurah Caniago mangucapkan ribuan tarimo kasih yang sabanyak-banyaknyo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.